Orang si kubang putih pai kaban lai hari sanjo memakai baju guntiang Cina guntiang Cina ular ayu si daun sirih baca rai pina jo tampunya apa katengga si carana rakapau pai kaladang sarupo kode jo bajunya iya buru lakunya ala ayam tapaun disembahnya urang sarya baba juga nih pai manggale ka padang luar iyo sehari ba ayam putih ko indah sih ko alam menyembah jika mandi denai di hulu ayena nusa dia sahau di sawa usa dikaruahi jika mati denai dahulu mati nanusa dia jangu di jangu usa diratai kode jo bajunya iya buru akunya ala ayam tapaun disembahnya urang sarya baba juga pai manggale ka padang luar iyo sehari ba ayam putih ko indah sih ko alam menyembah jika mandi denai di hulu ayena nusa dia sahau di sawa usa dikaruahi jika mati denai dahulu mati nanusa dia jangu di jangu usa diratai di jangu usa diratai